Bethuna all things Mabeshingo. Delete kodwa sendifikile. Welcome kuni nonke. Siyabona kwi-episode egqithileyo into yoba uMabeshingo utshile nee-friends zikaShimora bayancokola nje uMampintsha ukhule kanjani ebengumntu onjani, emculweni ungene xa beqala kathini. You know, I think uBabes unee-levels ezininzi. Thina sazi uBabes the entertainer, but through le show yakhe I'm beginning to see that uBabes ngumntu oyithandayo i-unity yefemeli. uBabes ngumntu like imvelaphi for iseka sponge imvelaphi katatakhe. She wants to keep memory of uMampintsha alive, you know, also to share ezo memories kunye noSponge as he's growing up and wants to know more about utatakhe. So kuyancokolwa ke kumandi. Then sibona uMabeshingo ke ngoku the business woman, the boss babe. Uthi man khe ndiyolungisa ikhona into engathi ikoso. Udibana noTira ngoba kaloku kuthiwa kukhona umuntu obe-inspired nguShimora. All good and well uba ube-inspired ngumntu, kodwa ke ngoku kukho iline lo mntu ayikhrosileyo because ngoku ufuna uzenza uShimora buqu, and it doesn't sit well with uBabes, you know, that be inspired but ngoku masingathi xa simamele wena man bungaveli ebuwena, yiza nento enguwe. Yes, mawube-inspired but kungacasi uba ngoku xa simamele wena ingathi ngoku simamele uShimora the return. Ha-a, suzenza loo nto. You can never be uShimora. uShimora uyi-one. So uzama ukuqonda nakuTira uba Tira kwenzeka ntoni because usebenza nalo mfana. Lo mfana uzama by fire by force usenza uMampintsha the second. UTira ke acacisa ngolo hlobo acacisa ngalo, but ndimbona uBabes uba ayivakali le nto. But ke ibhizinesi mntakabawo. Inoba kuthiwa heyi sihamba nabahambayo sithengisa izinto ezithengisekayo, ibhizinesi, even though Tira was not like khange ayithethe kanjalo, but like that's what I thought to myself, that listen, andandi noba bakhona abanganebhizinesi nakanye abekho na. Brutal i-business world mntakabawo because sifuna ukhanda ucash. But she was very respectful about that and was expressa kakuhle nje in a way that wonke umntu ebebukela, even noTira, I'm sure he understood where uBabes is coming from, that kodwa Tira ebengenoza ne-trademark yakhe lo mntu, abe-unique, abe-different. Yes, abe-inspired nguMampintsha but angacasi uba ngoku ufuna uba ngathi nguMampintsha. But ke ngoku uBabes uyambona ke ngoku ubuza nangaye ke ngoku eyakhe i-business, you know, West Inc. wena udumo, and what is the best way to do izinto as an artist so that ukwazi ukhanda ucash. Because siyabona entertainment industry, as much as bana when we were growing up we thought that wonke umntu, whether it's in the music industry, whether it's film, that wonke umntu rich done. That's what we thought, Tina, growing up. But we have since come to learn that the people that we see on our screens, uninzi labo it seems, because many of them are coming out here artists, especially in the acting industry, to say, listen, Tina, siyafana nani mabinani, sibahle ezikrinini, sibahle off screen, kodwa i-cash ayikho kulaa industry. Not ngolu necinga uba nina ikhona ngalo. You know, we've seen many people, especially kwi-film, coming out and saying, thina entlek asinakwanto. So ndiyithandile nendlela acinga ngayo uMabeshingo, given that especially apha eMzantsi we've seen many artists coming out and saying, nanto endincedeni,
I've fallen on hard times. So Mabeshing was trying to say, hey, mna ndifuna ndiyayithanda imali, mna ndifuna ukhanda ucash. Whatever I do, andifuni uba imali eninzi yongena phaa naphaa. But mna, as the entertainer, as the musician, ndishiyeke ndinemali encinci, ndifumane i-10% out of that. Abanye abantu benze i-90% ngam. So I liked that very much about her. I said, hey, wise uMabeshingo, wise kakhulu uMabeshingo. You know, so ke une-single ezayo afuna ke usapota kwe, but seyidala iphumile ke mos siyayazi, understand. Siyambona ke kuyashuta ividiyo utsho uthi ugaine i-weight. Oh, Mabeshingo izinto zakhe sometimes siyahlekisa. Unguye ke mabethu nana, unguye. Like, take it or leave it mabethu nana. Love her or leave her alone. Mabeshingo she's herself, but ndiyayithanda kakhulu. Like, ufocused man, ufocused kakhulu. She's standing on business. That's one thing I'm seeing kule season, even through zonke hardships that she's been through. But and the struggles that come with yonke into agqithe kuyo, but she is standing on business. Oh babes, and I love it so much for her. As babe said last week, ndisatsho na this week ndithi khuphuka Mabeshingo, khuphuka lapho.